Jamai Sosti ni salo hamjwk bai bwkrajwk choprop laima bai thwimrajak hamjwk tei bwkrajwk. Patimungni yagulo puila khoroknwino Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Jamai Sosti ni salo bwkra bwkrajwk songni nogo berainani thango bwchamari. Bwchamarini bagwi luaijijago kaham chamung nwngmung. Phiyaba Jamai Sosti ni salo Teliamura ni Maharani amchaio hamjwk bai bwkrajwk choprop laimani patimungo uphla kaphla chakha Maharani amchai. Patimungo hamjwk bai bokhorok phati riwi bujakha bwkrajwk. Abo hai kheno hamjwkno damra bai tanwi bokhorok phati ri rwkha bwkrajwk. Patimungni yagulo puila khoroknwino Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Patimungno nugwi bihik tei bumani kwcharo thalik buphang chanani nangkha hamjwkni bwsai. আমরা কিছুক্ষণ আগে একটা ইনফরমেশন পাইছি, মহারানীপুর স্কুল আছে না, স্কুলের পাশে দিকে গিয়েছিলাম, ওই একটা পারিবারিক ঝগড়া হয়েছে, একজন মেয়ে লোক প্রচণ্ড আহত হয়েছে। তো আমরা ওখানে যাওয়ার পর দেখছি ঠিকই আছে, একটা মেয়ে লোক রক্তাক্ত অবস্থা, হ্যাঁ, পড়ে আছে। আমরা পুলিশের সাথে যোগাযোগ করছি। নাম কি তার? নাম কি? তার নাম কি? কল্পনা দাস, 65, ওয়াইফ অফ গোপাল কান্ত দাস। বাড়ি? বাড়ি মহারানীপুর, ward number 3। Tamono tei hamjwk tei bwkrajwkni bisingo wnglaikha choprop laimung, abono tei mungsa siya kamini lukurok. Phiyaba Jamai Sosti ni salo hamjwk bai bwkrajwk choprop laimani patimungo uphla kaphla chakha Teliamura ni Maharani amchai. Teliamura ni simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.